أعطيهم كلهم لك السماء. صلوا من أجل هذه القرابين المقدسة الكريمة وتقدمتنا والذين قدموها. لأن هذا يا رب هو أمر ابنك الوحيد أن نشترك في تذكار قديسيك. تفضل يا رب أن تذكر جميع القديسين الذين أرضوكم منذ البدء، آبائنا الأطهار ورؤساء الآباء والأنبياء والرسل والمبشرين والإنجيليين والشهداء والمعترفين وكل أرواح الصديقين الذين كملوا في الإيمان. انه زيس يسوع باسمه اتو يمبرسينو سنسيوني فين تي ثيوتوكوس سواب تي آجي ماري Seng fef noti pilos chen omesmi. Nem biagios Ioannis bi prodromos em baptistis auhem martyros. Nem biagios Stephanos bi archis diakonos ohem proto martyros. Nem bi theorimos en evangelistis. Marcos bi apostolos es o o ebuhem marti eros nem bi patriarchisto em severus nem ben sardius coros nem bi agios Athanasius bi apostolicos nem bi agios Petros iero marti eros pi arishi ereps nem bi agios Ioannis bi Chrysostomos, nem bi agios Theophilos, nem bi agios Theophilos, nem bi agios Demetrios, nem bi agios Kyrillos, nem bi agios Basilios, nem bi agios Gregorios bi Theologos, nem bi agios Gregorios bi Thaumaturgos, nem bi agios Gregorios pi Hermeneus. Nem bi shomte shemet shmine tafsoti chenni ke a nem pi shete vente Constantinopolis nem bi esnafshente Efesus. Nem beniotin Zekeos beneshti av Antonios nem besme ava Bavli nem bishomtes oweba ava mekari nem nishiro tiro en stavroforos Nem benyot Ava Yohannes Begomenos, Nem benyot Ava Bishoy Bisme Berromentelios, Bimerrit ent ben Sotiren, Agasos. Nem benyot Ava Bavli Biram Tamoh, Nem Edeki Il Bevmasitis, Nem Nashoy Seniotis Owa Berromios, Maximus, nim Domedios, nim Behmepsit Martyros, Nikhilo Teshihit, nim Gorius, Oab Abba, Amu, Usinim Yohannes Kami Be'Ebresbete, Eros, نم بنيوت أفا دانيل بغومينوس، نم بنيوت أفا إيسيزوروس ببرزبتيروس، نم بنيوت أفا باخوم فاتيكونونيا، نم سيوتوروس بفماسيتيس، نم بنيوت أفا شنوتي بأرشمندريتيس، نم أفا ويسا بفماسيتيس، نم بنيوت أفا نوفير، نم بنيوت أفا كاروس، نم ببنوتيوس، نم بنيوت أفا يوحنس بأناخوريتيس، نم بنيوت أفا صموئيل بأومولوجيتيس، نم يوستوس، نم أبولو، نفماسيتيس، نم بنيوت أفا ماكروفيوس، نم شيرين ستافروفوروس، نم بنيوت أفا إبراهام إبسكوبو انتفيوم، نم جيزة، نم بنيوت ميخائيل بغومينوس بفماسيتيس، نم بخوروستر انتينياس وابنطاق. هؤلاء الذين بسؤالاتهم وطلباتهم ارحمنا كلنا معنا وانقذنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا. القارئون فليقولوا.